Muito bom dia tudo povo cabo-verdiano. Si Tribunal Constitucional persigi Francisco Carvalho negando candidatura di Francisco Carvalho, Tribunal sa ta persigi povo e sa ta nega vontade di povo, porque Jorge Lopes é kontra Francisco Carvalho diklaradu, purki se objetivu é afasta Francisco di es kandidatura. Djenti, sa ta falta-nu 3 dia, oji é 17 dia, é 20 dia, ta falta 3 dia pa Tribunal Konstitusional mostra si es sta ku povu di Kabu Verdi ô es sta ku Jorge Lopes, ki é un anti-Francisco, un inimigu di kandidatura di Francisco Carvalho. Tudu algen konpartilha es vídiu pa txiga na juiz di Tribunal Konstitusional. Es vídiu li é spesifikamenti pa Tribunal Konstitusional di Kabu Verdi, purki tribunal é un órgon indipendenti. 3 juízes ka ta ben krê pa mais di 500 mil kabuverdianu pa ben tra kredibilidadi a Tribunal Konstitusional pur kauza di un Jorge Lopes ki tene un prusesu pa ser suspendedu des ileison dentru di paicv. Djentis di kumitiva di ileison di paicv, djentis nhos konpartilha es live li purke é ora inpurtanti pa kada un di nos. Xa-m ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha, nhos tag nomi di algen i tanbe N tene dinúnsia ki paicv sta xeiu di krimi ki N sa ta ben traze ki N papiaba antis so gosi ki es ben analiza. Djentis, tudu mundu konpartilha, txoma tudu mundu purki sen Francisco pamodi Jorge Lopes ba ten influensia na Tribunal Konstitusional pa ten un pirsigison kontra Francisco pa kandidata, kel-li é un anarkia purki el ta poi povu di Kabu Verdi, é ka militanti, militanti é poku, é 30 i tal militanti, ma kel tudu povu ki kre Francisco pa ben poi tribunal en kauza pamodi un Jorge Lopes, kel-li kel-li é disgrasia propi pa nu odja ki Tribunal Konstitusional di Kabu Verdi ka ta poi ses kabesa en kauza. Kes 3 juizes di tribunal ka ten dia poi ses kabesa en kauza pamodi un Jorge Lopes. Gentis, nhos konpartilha purki nu ten ki faze un trabadju di rais purki Kabu Verdi é pa tudu i para todos. I anos nu ta kridita ki Tribunal Konstitusional ta faze un trabadju dignu di akordu a kel ki foi fetu dentu di Kumison Jurídika di PAICV, purki é mas un tribunal dentu di PAICV. I tribunal ka sa ben fika kontra tribunal pa ben fika ao par ou ao ladu di un militanti ki é sekretáriu adjuntu di PAICV. El só. Djentis, i tanben tene dinúnsia tanben di mas un dinúnsia ki sugundu informason skapa paga kota 21 di marsu poukus dias antis di ileison 9 dia antis di ileison ki era 30 di marsu skapa faze se pagamentu di kota na 21 di marsu. Ningen ka papia. Nton, Tribunal Konstitusional, nhos juiz nhos oredja. Nhos juiz nhos oredja. Gentis, nhos konpartilha pa N kumesa live. Pa tudu algen txoma tudu algen, purki nu sa ta ben insentiva, nu sa ta ben karega di enerjia pa nu transforma Kabu Verdi. Purki Kabu Verdi é di nos tudu. É ka di bandidu, é ka di koruptu, é ka di sistema. Ok? Tudu mundu ki sta na live, konpartilha es live. Xa-m ba ta konpartilha live, gentis. N ta pidi nhos. Porque es trabadju é un trabadju pa transformason di nova jerason. Pamodi nos nu sa ta prepara terenu pa nova jerason ben ten un Kabu Verdi du futuru sustentável. Porque pa bandidus i kuruptus i ladron pa distrui nos país dja sta dimás. Nton, Francisco Carvalho ben surji komu salvador di povu koitadu di Kabu Verdi, di imigranti. Tudu imigranti ten ki sta ku Francisco. Tudu imigranti, se é 100 pur sentu, nu ta pô-l 1000 pur sentu di imigranti ten ki ser Francisco. Purki Francisco, ate kes fidju ki nase na stranjeru, ten ki apoia Francisco. Si kre bo inda o ka ten pasaporte kabuverdianu, pamodi já já nu ta ben toma midida. Purki é ku Francisco Carvalho ki Kabu Verdi ta sta na mundu interu rispetadu. Purki Francisco ta traze Kabu Verdi pa internasionalizason rostu di Áfrika. Nos tudu nu konpartilha, djenti. Djentis, tudu mundu konpartilha. N kre odja tudu mundu ta konpartilha es live. Tudu mundu pa konpartilha es live. Pa tudu mundu konpartilha es live, pamodi N sta so ta konpartilha manenti pa ki tudu algen ten asesu a es live, pur kauza Kabu Verdi ten soluson, ma é ku bu trabadju. É ku nos tudu. É ka ku Francisco não, é ku nos tudu pa nu poi Francisco la. Nes momentu li nu ten ki djunta ku Francisco pa nu podi transforma Kabu Verdi. Pamodi sima sta ka podi fika. Ok? Vídeo é pa Tribunal di Contas, Tribunal Constitucional, pa tudu militantis di PAICV, pa tudu kabuverdianus na Kabu Verdi, pa tudu koitadu, pa tudu piskador, pa tudu rabidanti, pa tudu pexera, pa tudu karpinteru, pa tudu kanalizador, pa tudu pintor, pa tudu pedrerus, pa tudu agrikultores, pa tudu pastores, pa tudu funsionárius dentu Kabu Verdi, pa tudu pulidores, pa tudu mudjeres, pa tudu kriansa, pa tudu adulesentis, pa tudu jovens, pa tudu adultus, pa tudu idozus, pa Tudu kabuverdianu, prinsipalmenti pa nos imigranti nu regresa pa nos tera pa nu da nos kontributu pa nos país sai di es disgrasia di un país ki ta vivi di pidinti, di pidi zimola, un país riku na pobreza. Kabu Verdi é riku, so pulitiku ki ta fla Kabu Verdi é pobri, se pamodi? Pa es podi pidi zimola. Nos imigranti anos é ka pobri. Si anos é 3 kuartu di populason, nu sta fora, tudu nos nu ta trabadja, nos tudu nu tene vida dretu na stranjeru, signifika ki anos é ka pobri. Banku di Kabu Verdi é sustentadu pa imigranti. Nton, djenti, nhos konpartilha, purki nu ten ki faze un trabadju di rais. É nos tudu djuntu. É ka Alex, el é ka trabadju di Alex, é nos tudu li. Txeu algen ta fla-m, Alex, bu sta faze grandi trabadju. Nau, é nos tudu ki sta faze bon trabadju. Ma gosi, nes mumentu, goi pa nu solidifika. pa nu ten más koezão, pa nu ten más união, porque Francisco Carvalho, Tribunal Constitucional de Cabo Verde é ka dodu poi ses kabesa em kauza ku povu di Cabo Verde. Porque si Tribunal Constitucional pressiona, persigi Francisco pa tra Francisco di kandidatura di PAICV pamodi un Jorge Lopes signifika ki es tribunal li ka ta ten kredibilidadi. N ta ser li klaru ku juizes na tribunal i pa tudu imigranti pa pensa sima mi N sta pensa li. Si tribunal konstitusional ka ser sensatu nes mumentu li pa da un aval a Francisco Carvalho, aval não quer dizer decisão na lei, que dentro de conselho de PAICV Francisco foi legalmente e Francisco paga se cota, é um cota de um Jorge Lopes e escapa, paga a cota 21 de março, 9 dia antes de eleição. Gente, quando tem denúncia, também Jorge Lopes é un inimigu di Francisco. Si Jorge Lopes konsigi poi tudu kandidatura di Francisco en kauza pamodi é Tribunal Konstitusional ki sa ta kontribui djuntu ku el. I povu di Kabu Verdi i imigranti nu ta ben labanta kredibilidadi di Konstituison i Tribunal Konstitusional. Bu sa ta ben poi povu kontra Tribunal Konstitusional pamodi un Jorge Lopes. Será ki Tribunal Konstitusional ta faze parti di sistema? Kel é un nu ta nu sa ta ben odja kel konkluzon li. Ok djents, nhos konpartilha pa tudu mundu konpartilha es live, tudu mundu konpartilha pamodi N ta fla nhos live é duru, é klaru, duru nun sentidu puzitivu, é un live ki ta sklarese povu di Kabu Verdi purki Voz di Povu é un kanal internasional, ami é ka kanal di Kabu Verdi, ami é kanal internasional di Merka pa tudu mundu, pa ben di Kabu Verdi. I'm so grateful to be in United States of America. Viva Stadus Unidus da Merka! Amérka é país ki ta salva famílias di Kabu Verdi. Viva Amérika! N ta fla tudu povu di Amérka obrigadu! Obrigadu tudu povu di Amérka pa nos ki sta li ki ta da kontributu pa Kabu Verdi. Sen exseson. Djentis tudu algen pa konpartilha. Es live li. Tudu mundu pa konpartilha es live li. Si abo é Francisco, bu ta konpartilha. Si abo é ka Francisco, ko konpartilha. Pamo nu ka mesteu. Nu meste so pa kenha ki é Francisco. Tudu algen ki é Francisco pa konpartilha es live li. Si abo é Francisco, konpartilha es live li. Live inda ka kumesa. Dja nhos para di N poi N liga pa bomba pode sai. Ok? Kabuverdianus e kabuverdiana, nhos sta preparadu pa live? Si nhos sta preparadu pa live, pa N kumesa live. Oji N tene dinúnsia, N tene áudiu, dja N fazeba dinúnsia antis, tanbe N tene informason sobri skapa ki, sugundu informason, e paga se se kota 21 di marsu, ki informason muitu kridível, ki ka kontestadu. i tanbê nu tene sa falta 3 dia pa disizon di tribunal. Tribunal é ka dodu ba djunta ku Jorge Lopes, ki é un omi kontra Francisco, kontra povu di Kabu Verdi, kontra PAICV. Oji nu sa ta ben fala na global, purki nu sta na reta final. Disizon sta na Tribunal Konstitusional. Ô el sta ku povu ô el sta ku sistema kontra Francisco. Tribunal Konstitusional é sin, ô el sta ku povu di Kabu Verdi, Ou es sta ku sistema kontra povu di Kabu Verdi? É keli ki N ta dexa es ente abertu. Ami N ta akredita na Tribunal Konstitusional, ma nes mumentu li nha akredita, nos ki é povu, pa nu akredita pamo tribunal ta faze un trabadju sensatu, é ku es disizon li ki Jorge Lopes, un omen, Jorge Lopes, un omen ki é ka Leal, sugundu Francisco labanta-l un prusésu pa el ser suspendedu di organizason ileitural i di kaderneta di paicv di fraudi ki N tene pa ben aprizenta nhos. Djentis, tudu mundu konpartilha, tudu mundu txoma tudu algen, tudu mundu txoma tudu algen, N sta un poku ta xinti gripadu, I'm a little bit sick, but I can, I can talk, ok? Djentis, N sta un poku duenti. I prisizamenti ki N sta li, si kre duenti N ta da es kontributu. É un, dja N ten dos dia ka ba trabadju pamodi N ka sta xinti korpu muitu ben. N ka kre poi en kauza kes funsionáriu pamodi na kumida óras ki bu sta xinti duenti bu ka ta bai pa bu ka leba vírus ô prublémas ki di kel covid ki sta ku kel gripi ku tudu. Nton N ka sta xinti ben. Korpu sta-m en baxu, nton dja N ten dos dia N ka ba trabadju, mas kes dos dia N ta xinta dentu di nha kaza N ta faze live pa ben di Francisco. Dos dia sen ganha pon, sen ten ninhun vensimentu, mas N sta li ku Francisco. Kenha ki sta paga-m nha dia? Kel-li é un kiston. Kel-li ta bai pa Francisco Carvalho. Kenha ki sta paga-m nha dias? Kenha ki sta ta paga-m es trabadju? Kenha ki sta paga-m nha trabadju? Ok? Txentis nen kumesa live. Nhos sta tudu priparadu? Nu skese kenha ki sta ben paga-m. Nu kontinua na live. Asin é midjor. Tudu mundu konpartilha es live. Ka bu konpartilha so live di Francisco. N kre fla kada un di nhos li. Konpartilha di Francisco i bu konpartilha tudu live ki é pa ben di povu di Kabu Verdi. Purki es luta é ka di Francisco. Es luta é di nos tudu. Es luta é di Kabu Verdi, é di nos fidju, nos netu i nos bisnetu. Tudu algen pa konpartilha, pamodi oji N tene un vídiu muitu forti mesmu pa N papia nes live, ok? Nhos sta preparadu, djentis? Nhos fla si nhos sta preparadu pa nu kumesa live. Nhos fla-m, djentis, nhos sta preparadu pa N bebi agu pamodi N ka sta xinti korpu mutu ben, djentis. Korpu ka sta mutu bon. Nhos konpartilha live. Tudu algen sta preparadu pa live? Si nhos sta preparadu, nhos da dedu pa altura, djentis. Tudu mundu da dedu pa altura si stadu preparadu. Tudu mundu, nhos da dedu pa altura si stadu preparadu pa nu kumesa live. E dia 28 di marsu, Jorge Lopes entra ku un prusesu na Tribunal Konstitusional 3 dia antis di ileison di prizidensial di paicv, na undi ke pa inpugnason, ke inpugnason ker dizer kori pa ka seita kandidatura di Francisco ki Konselhu Jurídika di paicv aseita tudu kes 4 kandidatu ki sta legalmenti. Jorge Santos, Jorge Lopes é un delegadu di sekretaria adjuntu di paicv. Ael e ta apoia skapa. Skapa paga se kota 21 di marsu, 9 dia antis di ileison. Es e sa ta kistiona ki Francisco ben paga kota dispos di 30 di janeru. Nton nu sa ta oi diferensa entri Skapa i Francisco. Ma nu kontuina. Nton Jorge Lopes, ael se objetivu é inpugna Francisco. É ka milhora paicv i nen da kontributu pa dimokrasia di Kabu Verdi. Ael el leba un prublema ke ka era nisisáriu, ke un prublema ki dentru di paicv es ta trabadjaba, es ta oiaba verasidadi. Mas Konselhu Jurídika di paicv ben faze un kumunikadu di inprensa ki tudu kandidatu analizadu, tudu sta ok. Paicv staba ok en termus di kandidaturas. Kuze ki kontise? Sta pur ditras algun organizason djuntu ku Jorge Lopes pa distruison di paicv? Kel é un pergunta ki ta fika. Militantis di paicv, nhos ki ta fla nhos ta vi, nhos ta morre pa paicv, ami N sta li ta luta pa es paicv du futuru. Mudansa, ki é ku Francisco Carvalho. Enton Jorge Lopes leba es kiston di inpugnason di Francisco fora di paicv pa Tribunal Konstitusional. I ora ku poi un un inpugnason pa Tribunal Konstitusional di un kandidatu, primeru di tudu Jorge Lopes é kandidatu? Nau. El é ta faze parti di mandatáriu di algun kandidatura? Tanben pa informason ki N tene, nau. Só un kiston li. Sugundu lei, sugundu lei, djenti, N sa, N sa, N sa gripadu, N ta tene boka seku, es dias N sa duenti. Nton, ka nhos leva mal, nhos foka na mensajen, ka nhos foka na mi ki sa xinti duenti. Nton, sugundu lei ta fla kenha ki pode inpugna un kandidatu ten ki ser un kandidatu ô mandatáriu di un kandidatura. I Jorge Lopes leba es prusesu pa inpugnason pa Francisco Carvalho. E ka leba pa Skape, e ka leba pa Nunes, e ka leba pa Francisco Pereira. El se foku é Francisco, porque Francisco é o kandidatu supostamenti vitoriozu porque e tene 3 kuartu di militantis di paicv. I kes kel un kuartu sta divididu pa Nuias, pa pa Pereira i tanben pa Skapa. Ma tudu es, Nuia, Pereira, Skapa é un só. Bu ta djunta-s tudu tres ka ta txiga ka ta txiga dos kuartu di Francisco. Ka ta konsigi txiga. Pamodi es é un kuartu di paicv i algen na dúvida inda pa odja na kal des inda ki ta vota na kel un kuartu ki resta, purki kel 3 kuartu li é di Francisco, kel un li ki resta sa sa prubléma li. Nton kuzê ki ta kontese? Jorge Lopes, sabendu ki 3 dia antis di ileison di paicv, Es ben ku un kuza na kabésa ki ta faze-u spekula. Es es kre poi Tribunal Konstitusional en kauza ku povu di Kabu Verdi. Oia prigu ki es sa ta faze. Es ba leba un kauza, un inpugnason di un kandidatu ki ael e ka gosta di Francisco. Jorge Lopes é inimigu di Francisco y e tene prublema di keixa tanbe di dadus ki e sa ta faze pa kon ki trapadja Francisco. El e tene un un impugnason dentru di paicv di militantis pa ka ser militantis di paicv y tanbe militantis di mpd ki es mete na lista dentru di paicv pa ser militanti. I dispôs es kóre ku militanti ke ten más di 21, 30 anu di militánsia di paicv, es riska di lista. Jorge Lopes tene dôs frenti ke é prigozu pa dimokrasia di Kabu Verdi. Un é dentu di paicv, ke dadus ke tene influênsia, ke ten ke el kaba rabenta ku kaderneta di paicv, ki mandatáriu di Francisco dja manda un prusésu pa el ser suspendedu. Agora el ki ta ser suspendedu, el leba inpugnason di Francisco pa tribunal. Kuzê ki el krê faze? Nhos vê kuzê ki el krê faze. Kes 3 juízes di tribunais di Tribunal Konstitusional, Jorge Lopes, el divia serba kel prusésu ki el leba dibia serba kemadu. Nen ka pa seta pa poi na gaveta nau, kemadu pa pa kon ki pa nunka mas pa ka parse un individu prigozu pa poi un tribunal konstitusional pa ben fika kontra povu di Kabu Verdi. Purki kuze ki Jorge Lopes faze? El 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 lava mon, el poi tribunal lumi na mon kontra povu. I kel tudu povu di Kabu Verdi ki sta ku Francisco, N ta garanti é más di ki meiu milion di kabuverdianus ki sta ku Francisco, é mutu más. Purki Francisco é ka militantis nau, Francisco é Kabu Verdi interu i diáspora interu. Tribunal é 3 juís. Kuzê ki é faze? Ma tribunal é un órgon indipendenti. É panha Tribunal Konstitusional é poi en kauza ku povu di Kabu Verdi. Agora, Tribunal Konstitusional, kual é nhos prusidimentu? Nhos ta bai ku Jorge Lopes ou nhos ta bai ku povu di Kabu Verdi? Kel é un kiston ki sta li. Purki si tribunal tenta inpugna Francisco, povu di Kabu Verdi ki ta apoia Francisco ka ta ten kredibilidadi i bon relasionamentu ku Tribunal Konstitusional. Ta odjadu ki Tribunal Konstitusional tanben sa pirsigi Francisco. Guvernu pirsigi Francisco. MPD persigi Francisco, Tribunal di Konta persigi Francisco, Prokurador da Repúblika persigi Francisco i Fiskal di Finansa persigi Francisco. Nton kel-li é pa nhos odja tudu instituison ki é governamental ki guvernu ten relasionamentu kel, ki é kazu di i Prokurador di Repúblika é nomiadu pa pa Guvernu di Kabu Verdi, kazu di ti Tribunal Konstitusional Presidenti tanbe é é nomiadu pa Ulisses Correia Silva, kazu di Finansa i i kontrolis di finansas ki é fiskalizason di finansa tanbe é tanbe di Guvernu. Agora. Nu sa ta ben traze un tribunal konstitusional, tribunal más altu di Kabu Verdi, ki N ta kridita ki kes juiz sta na un na un sensu real, sóbriu, sen moku, sen drogadu. Juiz ka sta moku, juiz ka sta drogadu. Juiz tanbe ka sta na korupson. Nu ta kridita. ki juizes, kes 3 juizes di Tribunal Konstitusional ka ta ben poi kabésa ku kes koruptus ki nu tene na sistema di Kabu Verdi. Purki si Tribunal Konstitusional toma disizon kóntra Francisco é purki Tribunal Konstitusional sa ta pirsigi Francisco Carvalho. I gósi gó nu ta pode gó ten un vizon anplu di Kabu Verdi. Purki es sistema dja bai para alen di ki kel ki é real. N ka ta kridita ki Tribunal Konstitusional, kes 3 juizes, ka ta ben poi ses kredibilidadi internasional, nasional en kauza. Purki kuzê ki ta dimostra Kabu Verdi é pa ten stabilidadi. Tribunais é kriadu pa stabilidadi. Tribunal é ka kriadu pa dizorganiza un país interu ki PAICV ten mais di 33 mil militanti y PAICV ten 44 anu di stória dentru di Kabu Verdi y PAICV dja governa Kabu Verdi ku Pedro Pires di 91 di 81 a 90 ki é 9 anu y dispôs más 15 anu di Zé Maria Neves, nton e ta da-u 24 anu ta goberna Kabu Verdi. É ka gósi li pamodi un Jorge Lopes, gentis, N ta torna ripiti kon todas as letras, Jorge Lima Lopes. Y tanben e ten se filha ki é Irina Lopes, ki é labantadu un prusésu pa mandatáriu di Francisco ki es ka tene kapasidadi ô kredibilidadi di es sta na kontrolu di kaderneta di dadus di militantis dentu di paicv di un ileison interna ki ten ki suspendedu pa kriadu un roc ki é un organizason ô un kumison di urjénsia pa ten kontrolu di ileison dentu di paicv. Kel-li é primeira kiston. Tribunal Konstitusional di Kabu Verdi, bu ten un risponsabilidadi grandi. Bo ki sabe. Si nhos ta bai di ladu di sistema ô di kel di kuruptus, ô tribunal ta satisfaze vontadi di povu. Purki tribunal i konselhu jurídiku di PAICV analiza tudu prusesu i Francisco Carvalho i tudu kes kandidatu foi aprovadu. É Jorge Lopes ki kre poi tribunal en kauza ku povu di Kabu Verdi. É un ajenda kriadu. N ta kridita ki juizes di tribunais, Tribunal Konstitusional, nhos é ka dodu, nhos ka sta moku, nhos ka sta drogadu i nhos ka ta kunpradu, purki povu ta rivolta i tribunal ta fika en kauza. É un mau situason interna purki povu ka ta kridita na maior tribunal di Kabu Verdi, purki Tribunal Konstitusional, prusesu pa Tribunal Konstitusional é di vez en kuantu, purki é tribunal superior. Se era na komarka, se era na relativu, se era Supremu Tribunal di Justisa, pamodi na komarka bu ta rikori a relativu, na relativu bu ta rikori a Supremu Tribunal, a Supremu Tribunal bu ta rikori a Tribunal Konstitusional, Tribunal Konstitusional pa frenti ka ten otu tribunal, so Deus. Nton, N ka ta kridita ki Tribunal Konstitusional ka ten es kapasidadi di toma es disizon. Agora, Tribunal Konstitusional tomandu un disizon sensatu, ki é evidenti, ki tudu algen sabe ki é Francisco Carvalho sa ta konkore, é un kandidatu, e sa ta konkore sima un kalker kes otu kandidatu, Tribunal Konstitusional ta sai la di riba komu sima e debe sta, komu kel Tribunal Superior di Kabu Verdi, sen influensia di kurupson. Tribunal Konstitusional ta prosima di povu. Tribunal Konstitusional ta partisipa na stabilidadi mental, emosional, spiritual di se povu, purki é un órgon indipendenti pa ikilibra lei dentru di Kabu Verdi. É un situason muitu a sériu. Dispôs. Nu ta pode analiza ki sa falta 3 dia, má mi dja N flaba nhos ki na es 3 dias li ki sa falta, ami N flaba nhos ki tribunal pode disidiba na 9 dia, na 8 dia, na 7 dia, na 6 dia, na 5 dia tinha ténpu, pamodi bu ten ténpu. Abo 5 dia kantu óra ten? 5 dia, un dia ten 24, faze 24 multiplikal pa 5, e ta da-u sentu i tal, sentu i tal óra, e ta da-u 5 dia ta da pa svazeba tudu es prusesu li, tirminaba, toma disizon. É ka nada di otu mundu. Nha jenti, é ka nada di otu mundu pa un tribunal konstitusional ka ta konsigi rizolve un prubléma di ku tudu ku Konselhu Jurídika di PICV dja disidi ta lebadu un prusesu di inpugnason di un Jorge Lopes pa es ka pode rizolve-l na 5, 6 dia. N flaba nhos ki kuze ki ta kontese na Kabu Verdi, tribunal ta leba-l ti txiga 20 dia y as ves ti dexa na última sugundu di 20 dia pa tirmina pa el disidi. Pamodi sin ki na Kabu Verdi sistema ta funsiona. Na Merka, tudu koiza é faxi faxi pa rizolve. Na Kabu Verdi, tudu kuza é slow slow pa konplika. Kel-li, na 5 dia, 6 dia, 7 dia, 8 dia, 10 dia, 11 dia, 12 dia, 13 dia, 14 dia, 15 dia, 16 dia, dja nu sta na 17 dia, tribunal inda ka disidi. Nha genti, ki raiu di inpugnason ô ki raiu di prusésu, ki raiu di kel-li ki ta leba tudu kel ténpu la tra juís? Gentis, nhos responde-m. Abo banana é banana, el ka ta ser mangi, é fruta. Mangi ka ta ser papaia, papaia é papaia, mangi é mangi, banana é banana. Koiza klaru di rizolve, ki ta rizolveba na un piriúdu di 4, 5 dia di sirvisu. É ka nada di otu mundu. Es faze-l uma koiza di otu mundu. Es dexa-l bai ti txiga 20 dia. Kel-la é tribunal ki sabe pamodi ki es faze kel-la. Purki es xinta na méza, es diskuti, es odja lei, kal ki ta bai, é kel-li ki ta funsiona. É ka nada di otu mundu. Agora, kuzê ki es ta faze? Kuantu más es atraza es ileison, é más prubléma sa ben da. Pa kes juiz, 3 juiz di Tribunal Konstitusional, pa ka ten kapasidadi di rizolve un prubléma di un inpugnason ki Jorge Lopes ki ben ku un ka sabe ki lokura ki ben kel na kabésa ki Francisco ka paga kota. Gentis, kuzê ki ten? Kel-li ka konstrui prédiu, kel-li ka ba faze nada ku internasional, kel-li ka ten. Gentis, di un disizon pa ten 20 dia, pa es dexa-l ten 20 dia. Kaba go, na 20 dia, pa es ben toma un disizon pa pirsigison di Francisco, kel-la es ka ta faze. Kel-la, kel-la dja ta torna dimás, é tendensiozu. Si es faze kel-la é un prubléma pa Kabu Verdi. Má djentis, N ka krê mistura live ku dinúnsia ki N tene di imajen di skapa i tanben di di áudiu ta dinúnsia ki na Mérka militanti di mpd sta militanti di paicv. I tanben militantis ki ten 20 i tal anu, 30 i tal anu di paicv foi riskadu di lista. Ki a votaba antis na paicv ileison internu. I tanben di data di inskrison di militantis, Cristina Fontes fla foi na 2024. Dinúnsia ta fla ki e foi dispôs di 2025, na fevereiru di 2025. Signifika ki korupson na PAICV é gravisíssimu. I kenha ki sta pur ditrás des li? Kel-li ki tribunal debe tomá midida kes. Tribunal di Kabu Verdi, ami N ta atxa ki es divia prosesaba kes ki sta li na Mérka, kes algen ki faze korupson na Mérka, es ten ki txomadu pa es podu na tribunal. Ami N ka se si é tribunal di Mérka ô tribunal di Kabu Verdi, ma es ten ki responsabiliza purki es poi sidadon amerikanu, Es poi imigrantis rizidentis li na Mérka ki é en kauza. Ku dizenpenhu ki es ten na Stadus Unidus di Amérika komu un imigranti, nton e kumete un fraude li na Amérika. Kenha ki é responsável di kel fraude li ali na Amérika, axu eu ki e pode txomadu atenson dentu di Mérka. Purke ka pode sa ta txoma algen purke li na Mérka ten FBI, ten invistigador, li é ka Kabu Verdi. Li ta ba panhadu tilifoni, si kre bu paga ta ba panhadu tudu kuza i kel koiza li pode da prubléma. Pur isu ki N kre dexa kel-li pa Tribunal Konstitusional. Es kiston ki sta li é más prigozu ku inpugnason di Francisco, ki prusésu di inpugnason di Francisco. Pur kauza nu tene imigranti li na Mérka ki kumete fraudi li na Mérka ta txoma algen, ta mete algen di lista di otu partidu dentu di Mérka i tanben ta riska nomi di lista di algen dentu di Mérka pa pode dadus di informason di un ileison di un país di stadu dimokrátiku di direitus i di di direitus dimokrátikus i autónomus i indipendenti en kauza. I kel fraude kontise li na Merka. Kenha ki é responsável di es prubléma li e ten ki responsabilizadu. Gentis, pa N ka ben faze dos live, N ta faze es denúnsia. Nhos kre pa N pa N para live pa N faze mas un otu live so sobri kel denúnsia ô pa N kontinua? N kre obi nhos opinion Djentis, N kre obi nhos opinion purki Voz di Povu é un kanal ki é di nos tudu. Nhos kre pa N para live pa N faze mas un live sobri denúnsia ô nhos kre pa N kontinua? N kre dexa nhos un referendu li si. Djentis, nhos da dedu pa altura si nhos kre pa N kontinua es live. Tudu algen ki sta li na live pa fla-m pa mi nhos ka sta paga-m, ma N ten konsiderason pa kada un di nhos. Tudu algen na live pa mi N poi kel audio ou pa N para live pa mi N faze live. Gentis, N krê live di noiti é inpurtanti. Live di noiti é inpurtanti. Ok, nton i Maria da Luz fla é inpurtanti live di noti. Ten algen ki fla pa N kontinua. Xa-m odja li. António Fernandes fla pa N kontinua. Nhos skrebe, gentis. Nhos skrebe. I maioria ki ta ganha li. I Manu Nelson Euclides fla pa kontinua. Gentis, N kre odja nhos tudu li ta skrebe, ta da nhos opinion. Purki N tene áudiu di, di, di falkatrua. ki foi feitu dentru di paicv ki é feitu pa Orlando Sanches ki é ex-prizidenti di Kambra di Santa Cruz e risponsável di mandatáriu di Francisco Carvalho na Merka. Gentis, pa N kontinua? Ok, xa-m kontinua. Agora nu en analiza. es kiston li. Tribunal Konstitusional di Kabu Verdi, juizis di Tribunal Konstitusional di Kabu Verdi, sa ta ben mostra nhos un dinúnsia di un mandatáriu di Francisco Carvalho da Amérika ki faze un áudiu y el éra ex-prizidenti di Kanbra di Santa Cruz. Nton, el ten un karera dentru di paicv au longu dus anus. Nu en analiza, nu obi. Djentis, tudu algen li pa obi Es vídiu li, es dinúnsia li, nu obi. Es mensajen, un dinúnsia skándalu dentru di PAICV. Boa tarde camaradas, ami é Orlando Sanches, N ka kria meteba nes confusão de caderno, mas perante inverdade de doutora Cristina Fontes, i mi obrigadu a prununsia é 100 pur sentu falsu ki ma na Brockton ma ka ovi ilegalidadi. Inskrison di Brockton é fraudulentu mi N ten provas konkretu ki N pasa a sekretariu jeral di partidu, N manda a prizidenti di kumison di jurisdison i fiskalizason nasional di partidu provas konkretu ki infilismenti ka lebadu en konsiderason. Ainda mais é falsu ki. Ma kes inskrison foi feitu na na 2024. Maior parti di es foi feitu na 2025, mês di fevereiru di 2025. N ten prova. U pior di tudu, ten várius votantes di mpd ki sta inkluídu na kadernu komu militanti di psdb pa vota. Purtantu, ki fika klaru ki kadernu sa ta ser produzidu, sa ta ben ser votadu li na kel lista ki fazedu, mas un lista falsu di pesoas ki non son militantis du partidu, ki ki ka ten ninhun ligason ku psdb, ki rikrutadu na mes di janeru i fevereru na Brockton. I si nhos kre mas informason pa odja ma me falsu ma kes nomis introduzidu fraudulentu, Nhos fala ku es sekretáriu di partidu di Brockton. Nhos ta odja undi ki sta verdadi. Gentis, Gentis, kel é un denúnsia gentis, gravísimu ki dja nu fazedu para li, denúnsia. nu para li, nu ben fala, nu ben fala sobri es prubléma li. Nu ben fala sobri es prubléma li. Es dinúnsia fetu pa Orlando Sanches ki Cristina Fontes, ki é un apoianti di Nuias. Ela éra ministra di PAICV. Ela éra diputada di PAICV. Ela tanben éra kandidata a prizidénsia di PAICV na undi Janira ganha-l Feio. Nton Cristina Fontes se objetivo é difende Nuias, é difende se candidato. Mas nha gente, difende candidato ku fraude é ka legal. Segundo Orlando Sanches sa ta fla, quando nu tem fraude dentro de PAICV ali na Merka e de fraude ten ki analizadu. Ora ku tene pexi un pexi podri na meiu di otu pexi podri ten ki tradu pamodi si bu dexa-l el ta straga tudu otu pexi. Nton u ki sa dimostra kel é pa Tribunal Konstitusional di Kabu Verdi kel é pa nhos odja pudridon ki sta dentru di PAICV. Purki N ta kridita ki Tribunal Konstitusional debe larga prubléma di paicv, es ba rezolve-l internu, purki prubléma dentru di paicv é un katxupada. É un partidu ki sta xeiu di kuruptus la di dentu. Purki es kre toma paicv kustu ki kustar. Agora na kel dinúnsia li ki N priokupa, kel N ta torna ripiti-l. Dja tendu konhisimentu pa Sekretáriu Jeral, pa Sekretáriu Adjuntu, ki é Jorge Lopes, ki tene Francisco na impugnason, purki el manda pa tribunal, y pa Prizidenti di PAICV, Nen prizidenti, nen visi-prizidenti Nuias, nen kandidatus, otus kandidatus Kapa, Nuias y Pereira y nen sekretáriu-jeral ka ta prunúnsia nada sobri korupson dentru di paicv. Kuzê ki sa ta pasa ku kel ekipa di diretoria di paicv? Nhos responde-m. Kuze, kenha ki sta li pa responde-m es pergunta di kuze ki sta ta pasa na kabesa, na menti di di Rui Semedo? El é presidenti di PAICB. Agora, Rui Semedo ka ta papia nada, dja nguli lingua. Rui Semedo dja dezaparese. Rui Semedo sta ser un kovardi. El é ka kre papia. El é prizidenti. Bo ki é prizidenti di partidu. É ka Alex, é ka ningen ki pode papia di partidu pa poi orden dentu di partidu, pa linpa korupson dentu di partidu, ki é ka nho. Nhu ten un vensimentu, nhu ten un statutu la, nhu nho é diputadu, nho é responsável di PAICV, nho é ki é Kabesa di paicv é nho ki é prizidenti y nu ten visi prizidenti ki é kandidatu ki trai paicv na Asosiason Nasionais di Munisípius di Kabu Verdi. Paicv sta podri, paicv é un noju, paicv ki sta la kel-la é un disgrasa. Gentis, N ta garanti nhos kel paicv ki sta la é un pexi podri. Kel paicv ki sta la, kel é un forsa di partidu ki sta ku kes dirijenti la. Modi ki un prizidenti ka ta papia? É kel kuza ku ta xatia. Modi ki un prizidenti, un pai ta odja se fidju ta violadu, el ta fika boka kaladu? Abo si bu odja bu fidju ta violadu, bu fika boka kaladu, bo é kriminozu, juiz ta pou na kadia. Na paicv é kenha ki ta txomadu atenson? É ka prizidenti, é ka militanti di bazi. É ka ekipa di Francisco, é prizidenti ki ba tilivizon. ki ba fazeba anúnsia di kria kódigu eleitoral se os militantes, se os candidatos não querem sentarem para conversar, temos que tomar medida, temos que... Anho nunhun medida nhu ka sa ta toma, ku kaza ta ronba, nho nhu sa fika kaladu pa PAICV kaba. Kel-li é pa Tribunal Konstitusional leva tudu kel-li en konta, purki Tribunal Konstitusional e ten ki analiza postura di prizidenti di PAICV. Bu ten ki leba postura di visi-prizidenti ki é kandidatu ki vota kontra PAICV. E ten ki leba en kauza di sekretáriu-jeral ki é responsável di dadus di bazis di PAICV. I di ken ki leba inpugnason e e ta apoia i skapa i se filha é kandidata delegadu di un i di un kandidatu ki é kontra Francisco, adversáriu di Francisco. Nton nu tene tudu dadus konkretu, absolutu, ki ka ten dúvidas ki es tudu ki sta kontise dentru di PICV, Cristina Fontes ki fla purki dadus é di 2024. Cristina Fontes, kel-li ta bai panha si foi provadu Pamodi Orlando Sanches fla ki el ta prova, el tene prova, ki kes dadus ki sinhora fla ki foi fetu na 2024, ma el fazedu na 2025 di fevereiru, ma mi N fazeba dinúnsia antis di nha papiaba. Pa mi N sabe kuzê ki Orlando Sanches sa ta papia pamodi ami, ami é di kel algen ki fazeba live na janeru i na fevereiru. Ami é ka gosi ki N faze kel, ki N papia di kel asuntu li nau. Nha fla ki é na 24. É mentira ki foi na 24. I mi N ten konfirmason ki é mentira. I Orlando Sanches fla ki e ta prova. I ten ex-delegadu di PAICV di li di Merka ki algen pode bai nel. I tanben modi go ki un mandatariu di Merka, Orlando Sanches, ta manda un dukumentu ku tudu es fraude dentru di PAICV di Merka pa Kabu Verdi, ka ta, sekretaria ka ta toma ninhun ninhun disizon. Pa ke nu tene sekretaria? Pa ke nu tene sekretariu-jeral? Pa ke nu tene visi-prizidenti? Pa ke nu tene prizidenti di partidu? Pa ke? Pa ke nu tene Rui Semedo? Pa ke nu tene Nunes? Pa ke nu tene i i Julião Correia Varela? Pa ke nu te Djent, nhos nhos risponde-m kual é funsionalidadi di un prizidenti, di un visi-prizidenti, di sekretariu-jeral na un partidu? Quer dizer, Alex ke vira presidente, ke vira vice-presidente, ke vira secretário-geral. Alex que sta li ta difende PAICV. É um vergonha pa Rui Semedo, é um vergonha pa Nuias, é um vergonha pa secretário-geral, pa Alex ta luta pa PAICV. Ami N ka militante mais di ki es, es ki é desgraça di PAICV. Agora, sta un kiston li sin mutu inpurtanti. Nu obi es audiu li mas un ves pa nu pode intende na undi ki N kre leba nhos, kuze ki é papia na fin. Nhos obi ben es audiu li, gentis. Nhos obi. Dja nu tene es prubléma ta ben sai ki antis dja N dinunsiaba. Nhos obi ben Thank ku you, thank kalma. you, thank you. Nhos obi ben. Para li. Gentis, nhos obi es mensajen, un dinúnsia skándalu dentu di PAICV. Boa tarde camaradas, ami é Orlando Sanches, nha kria meteba nes confusão de de caderno, mas. Orlando Sanches fla ka kria meteba nes problema. I ami é kontra prosidimentu di Orlando Sanches, purki si abo é mandatáriu di Francisco, bu divia meteba na inísiu. É ka pa dexa ti óra ki bonba dja ben spludi ki é pa bu ben mete. Purki N papiaba des prubléma li antis, má kiston li ka sta Orlando Sanches ki óra ki es debe ki es ka debe, purki leitu diramadu ka ta txoradu. Gósi li, é kel-li ki sta, é kel-li ki sta. Si es tomaba disizon, ki es obiba ku vós di povu, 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 es obiba ku vós di povu. N ta ripiti kel-li várias vezes ti ki nhos korda. Es obiba ku vós di povu, es obiba ku vós di povu, es obiba ku vós di povu, es ka staba na es lokura li. Désdi Asosiason Munisipal. di Asosiason Nasional Munisipais di Kabu Verdi. Si es obiba ku vós di povu, si es obiba ku vós di povu, ki es tomaba inisiativa ki vós di povu papia na live, gósi li nu ka staba nes dodisi. Agora, é kela ki es kre, nu ten ki difende. Nu ata obi kuzê ki el fla. E divia di inísiu involveba nisu. Perante inverdadi di Doutora Cristina Fontes. Cristina Fontes fala di inverdadi. Sta li prova di Orlando Sanches ki fla. Nton Cristina Fontes pa leba Orlando Sanches a tribunal. Orlando Sanches ten ki leba Cristina tanben a tribunal porque sta inverdadi na kadernu ileitural. Porque ten ki ser avirguadu, ten ki ser un inkéritu pa analiza es kiston ki Orlando sa ta papia li pa provadu. Nu ata bai mas. E mi obrigadu a pronúnsia. É 100 pur sentu falsu ki. É 100 pur sentu falsu ki Cristina Fontes, irmã di Helena Fontes, kel leta ki a es es é ladu di Nuias. sa ta konta mintira ki Orlando Sanches, mandatáriu di PAICV, un di kel kabésa di PAICV li na Mérka y ex-prizidenti di Kanbra di Santa Cruz. Ma na Brockton ma ka houve ilegalidadi. Inskrison di Brockton é fraudulentu. Inskrison di Brockton é fraudulentu. Gentis, li é tribunal di povu. Inskrison di Brockton é fraudolentu. Si inskrison di Brockton é fraudolentu, kual é soluson ki debe tomadu ku fraudu? N kre odja si nhos é kuruptu ki sta li na live ta odja live. Si bu sabe ki bu fidju sa ta ser violadu, minininha di 9, 10 anu, sa ser violadu pa un ómi di 40, 50 anu, kuzê ku ta faze? Bu ta dexa bai? Ô bu ta toma midida? Nu ata bai más. Gentis, nu ata bai más. Nu ata bai más, ok? Nhos para li. Inskrison di bloku é fraudulentu, N ten provas konkretu ki N pasa a. E ten prova konkretu. Gentis, Orlando Sanches fla ki e ten prova konkretu ki kel kadernu ileitural di inskrison di militantis É fraude, é ka Alex dja papiaba el antis, ningen ka da-m obidu. Agora gosi go nha sa ta obi-l di un algen ki ki é militanti, ki es ki es dizenpenha grandi funson na PAIGB. Dja é ka mi. Li na Merka. Será ki na Merka kes algen ta ser julgadu? El é foi tene prova y es sta li gravadu. Nu obi. Sekretáriu-Jeral di Partidu manda a Prizidenti di Kumison di Jurisdison y Fiskalizason. E manda pa Sekretáriu-Jeral, e manda pa y pa pa Nhos obi kuzê ki e fla. Nhos obi. Inskrison di Brockton é fraudulentu, N ten provas konkretu ki N pasa a Sekretáriu-Jeral di Partidu. Sekretáriu-Jeral di Partidu, ki é Julion Correia Varela, ki el e manda korupson i fraude kometidu. Julion Correia ten ki txomadu pa tribunal. Julion Correia se rasebe un kexa fraude, el e ka faze nada e kontribui pa fraude. Si abo e un juiz, o abo e un advogadu, o abo e responsavel di un mininu, bu fladu ki bu trazedu un prova ki mininu sa ta ser maltratadu, mininu sa ta violadu i abo bu ka faze nada, siginifika, para, siginifika ki abo é kriminozu. Si Julion Correia Varela ka toma ninhun inisiativa ku un fraude dinunsiadu, provadu pa Orlando Sanches, El é kumete krimi dentu di PAICV, nu ata bai. Sekretáriu-Jeral di Partidu manda a Prizidenti di Kumison di Jurisdison i Fiskalizason Nasional. Prizidenti di Kumison Jurisdison Nasional tanben nada ka papiadu. El tanben es sta involvidu, nu ata bai. Nome di partidu, provas konkretu, Provas. ka lebadu en konsiderason. Ainda mais. Provas konkretu ka levadu en konsiderason. É falsu ki ma kes inskrison foi fetu na na 2024. É falsu ki inskrison foi fetu na 2024. Nhos obi. Maior parti des foi fetu na 2025, mês di fevereiru di 2025. Na mês di fevereiru di 2025. Nton, nu tene un kiston li. Djentis, kel situason di PAICV é krimi en sima di krimi, en sima di krimi, en sima di krimi. Será ki Kabu Verdi ka ten lei? Será ki Kabu Verdi ka ten lei? Será ki lei ka ta funsiona na Kabu Verdi? Será ki krimi é ka krimi? Kuzê ki sa ta pasa ku Kabu Verdi? Si éra na Mérka, kes algen li dja sta tudu na kadia. Kes algen li dja sta tudu na tribunal. Si éra na Mérka, kes algen li, si éra na lei di dimokrata ku republikanu, bu faze kel-la, bu ta, bu ta ba kadia ku ka ta sai. Pamodi es pode konsiderau el komu un krimi kontra Stadu ô kont, ô un krimi federal. Pamodi abo bu ba mexe ku Partidu Dimokrátiku, pa bu fraudula dadus di Partidu Dimokrátiku, bu pegadu. I ó Partidu Republikanu, kel-la é kadia ki djentis. Ami kel-la nen N ka sabe ki tribunal ki bu ta bai. Pamodi na Kabu Verdi é kel-li ki nos nu debe luta pa Kabu Verdi ten lei pa funsiona. Juiz ka sta la pa pagadu pa xinta pa oia filmi. El juiz kel tudu prusesu li e pode labantadu un inkéritu na kes li go, sima kel ki es faze pa leba Julion, pa leba tudu kes risponsavel pa ba xinta pa diskutidu pa sabedu kuzê ki pasa. I tanben kes algen li na Merka ki kontribui pa es kurupson, pamodi es ten ki xinta, es ten ki responsabilizadu. É un krimi, djentis. Sa prova li, nu ba ta bai. Ten prova. O pior di tudu, ten várius votantis di mpd ki sta inkluídu na kadernu komu militanti di psdb pa vota. Nhos odja, ami N fazeba live, nho, tudu algen li ki sta li, kel ki ta, algen ki ta lenbra pa fla-m, pa da dedu pa altura. Tudu algen txoma-m, ten algen ki fla si, nau, Alex é dodu, ma bo ki é mo Alex ta papia txeu kuza ki el ka sabe. Nhos obi un koza li, nha live é más kredível di ki kualker redi di kumunikason di Kabu Verdi. Nhos sabe pamodi? Pamodi mi N ka sta pagadu, mi N ka sta ba puder. Nha live é live más kredível ki sta na stória di Kabu Verdi. Alex dja papiaba kel asuntu li, nhos para li, N torna ben li. Alex dja, Alex dja papiaba es asuntu li di militantis di PAICV ki sta li na Mérka, famílias propriamenti di kandidatu adversáriu di Francisco. Ta txoma algen, ta mete algen na lista através di tilifoni. Bu ta pasa-l tudu informason di bu dukumentu pa el mete-u i ovi un ajenda di un monti militantis di mpd metedu pa es ki é disgrasia, es é kriminozu. Algen ki faze kel-li, anhos é kriminozu. I N ta kridita ki ten ki labantadu un inkéritu sobri kel-la pa prusesa-s pa es ba xinta, purki krimi izisti lei. Es ten ki tomadu midida kel. Nu kontinua. Ki fika klaru ki kadernu sa ta ser produzidu, sa ta ben ser votadu li na kel lista ki fazedu, mas un lista falsu di pesoas ki non son militantis di un partidu ki ki ka ten ninhun ligason ku psdb ki rikrutadu na mes di janeru i fevereru na Brockton. Ok. Nha prublema ki sta li si li, será ki kel kaderneta di lista di militantis di Merka ki es tene novu li fraudoladu bu ta ba uza-l na ileison? Nhos risponde-m. Será ki kaderneta di militantis na Merka fraudoladu di tudu manera ku algen di mpd, ki é militanti di mpd, ki é votanti di mpd, ku algen. ki é militanti mais di 21 anu, mais di 30 anu di PAICV, ki tradu di lista, i dispôs pa algen ki ka ten ninhun afinidadi ku partidu di PAICV, ki ka konxe PAICV, ki ka konxe stória di PAICV, ki é ka PAICV, é ka konxe ideolojia di partidu, é ka ten, é ka konxe statutu, é ka ten ninhun koiza, otu até é algen ki nen nunka vota na ses vida, nen na legislativa, nen na prizidensial. Un algen fora du sistema pulítika ki farigo di partidu di PAICV. Ses nomi bazadu na lista un monti pur kauza ekipa di Nuias. Xa N ripiti nhos kel koiza li mutu inpurtanti. Ekipa di Nuias li na Merka, si labantadu prusesu a sériu, rapas ta xinta un a un na kadera di tribunal pa responde es kiston li. Purki es kumete krimi. É gravi. Agora, Orlando Sanches fla kel kadernu i kel lista pa ileison sa ta ben ser uzadu na ileison internu. Kel kadernu di ileison ka debe ser uzadu purki é un kadernu podri, é un kadernu ki ka ten verasidadi. Ki dia ku ta faze un ileison ku fraude? Orlando Sanches, N sta totalmenti di akordu ku bo. Ma N ta diskonkorda ka ku bo no, N ta diskonkorda ku komu ki nu ten konsiensia i nu sabe, nu tene dadus, nu tene prova, nu ta dexa un kuza fraudu ta ba votadu. Kel é mas un soluson ki N sta da pa PAICV pa kel nova kumison. Kel novu kadernu di militantis di PAICV ten ki ser anuladu. Pa ka partisipa nes ileison ta partisipa kel kadernu antigu di 2021. Kenha ki é militanti na 2021 ki sta na kadernu ki rinkadu tanbe ten ki metedu na lista purki el ten prova de mostra ki el era militanti. Agora, kel prublema di 2024 i 2025 di fevereiru i tanbe militantis di paicv i algen ki ka ten nun afinidadi ku partidu kela ka pode vota. Ami mesmu sta na el pamo mi mesmu faze inskrison. Ma mi kantu N faze inskrison, será ki nha nomi sai na lista di Merka? Ami N faze inskrison na janeru. Acho ki na janeru. Na janeru, sin, ki N faze inskrison. Será ki nha nomi sai? Ami N ka sabe. Pamo N pergunta ningen ka ta konsigi da. Ma komu ami é un algen ki ami N ka di ninhun partidu. Ami N ta lenbra ki N fazeba militansia di PSDB kantu N tinha nha 18, 19 anu. Ma N disliga, N ka sabe nen undi ki nha kuza ba pasa. I Julião Correia Varela talvês paga nha nomi komu militanti, purki el sabe ki ami é anti-Nuias, purki ami é Francisco. I N faze inskrison, ningen di PAICV Ningen li di Merka. Xa-m fla nhos un koza li. Gentis, N ka kre xatia. Pesoas ki sa ta trabadja ku Francisco, N ka kre ben xatia ku nhos. Ma N ten ki papia verdadi. Nhos ta ser irresponsável. Purki es midida li deveria tomaba otu diretrizes, outra direson. Porque ami N faze nomi pa lista, pa N sai na lista pa ile, pa di, di militanti di PAICV, nha nomi, N pergunta xis algen, ningen ka ta fla-m. Ker dizer, es ta ignora-u. Anho nhos kre votu, nhos ta ignora. Por enkuantu ki ekipa di Nuia so ta juga na korupson. Númeru di, nomi di algen di MPD, nomi ta rinka algen di lista, ta faze tudu. Anhos un algen más ativu, kabuverdianu más ativu na es kanpanha di Francisco Carvalho a prizidênsia di PAICV é Voz di Povu. É nos tudu ki sta li na Voz di Povu. Ami é un di kes algen ki sta na linha di frenti. Ami é un di kes algen ki sa ta da kara, purki nu ten monti PAICVista tudu sukundidu. Otu ta fla, Alex, ami é PAICV, ma N ka ta pode da kara. Alex, ami bu sa ta faze grandi trabadju, ma mi sa ta apoiau skundidu. Abo kre, ami é prizidenti. Ami! Julião Correia konxe-m, Rui Semedo konxe-m, José Maria Neves konxe-m, Ulisses Correia konxe-m, Nuias konxe-m, tudu es konxe-m purkê? Purki N entra nes luta li di korpu i alma i spiritu, purki Deus pô-m nes misãu. Purki Francisco tene un grandi apoiu ki Francisco ka pode paga-m, ka pode paga Voz di Povu, el ka pode, kel pa valores di trabadjus ki nos nu sa ta dizenpenha na Voz di Povu, es ka pode paga-l, es ka pode purki é un país ki sta li. Abo Francisco ganha primeiro ministro, é ka mi so ki faze trabadju, mas djentis. Poi Francisco primeiro ministro di Cabo Verde acredita pamo n ten uns 50, 50 ou 40 ou 30 por cento di apoio di trabadju ki n sa ta fazi. Ami é único homi ki ta fazi live tudu dia. Ten tudu apoiante. Ami n ta fazi live tudu dia, n ta fazi post tudu dia, n ta compartilha post di tudu algen. Nton ami nen, por exemplo, n sa doenti. N sta duenti N ka ba trabadju Pamodi na nha trabadju ten friu ten kel-li N ta xinti garganta kuzadu Mas N ta sta xintadu duenti ta faze live Tudu dia N ta faze dos tres live Pa Francisco Carvalho N ta faze pa PAICV N ta faze pa Francisco N ta faze pa pa tudu militantis Ami N sta li ta trabadja pa PAICV Ago PAICV sta paga-m? Ki dinheru ki N sta resebe? Ah pa kel trabadju li ki N sta ta faze Kel-li é un trabadju ki ka ten presu Ka ten presu N ta paga tilifoni, N ta paga internet, N ta paga dos tilifoni, N ta paga un iPad, internet, N ten internet ilimitadu, N ta paga, as ves N ta faze live ta konduzi na nha karu, ki é ku gazulina. Nhos imajina, so kustu ki N ten. Nha mudjer sta ku prubléma ku mi, bo nen atenson ka sa ta pode da-l, pamodi nha menti ka sta na nha mudjer, nha menti sta na transforma Kabu Verdi. Ken ki sta paga-m? Kenha ki sta paga-m? Ki militantis di PAICV nhos ki sta ta mostra pamodi nhos pamodi mi ka sta ta ben briga ku nhos nau pamodi nha géra é ka ku nhos ki sta ku poia Francisco ma gente e ta kansau e ta stresau porque N da tantus avizus N pasa txeu informason nhos nhos ta ignoran Francisco é kandidatu Francisco ka sa konkista ningen mas nau. Pamodi Francisco dja ka konkista tudu algen. Francisco dja ka tene tudu ses apoianti. Agora, nos li ki ta luta pa korupson é nos ki sta li. Kontra korupson é nos ki sta li. Francisco ka sa ta ben faze kel vídeo ki ami N ta faze ku nha linguajen, ku voz di povu. Pamodi kel-li é ka se sirvisu. I kes mandatáriu di Francisco, ninhun des ka sa ta faze kes trabadju li pamodi kel linguajen li es ka ten. Pamodi é ka linguajen pa es, é ka adikuadu. Komu mi N ten kel kanal li, N intrega skluzividadi a Francisco Carvalho. É ki presu ki é pa. Ki presu kel li? É ka kunpra-l nau. É ka kunpra-l nau. Skluzividadi es kanal li é ten un presu ki ka ta, bu ka ta, bu ka ta, é más di 20 mil kontu. N ka pidi Francisco txon. Gentis, tudu algen ta fla si, abo bu pode pidi kel-li, kel-la. N sta li, dja es fla ki Francisco ta paga-m 7 mil kontu, 7 mil kontu ki Francisco da-m i ku txon na Kabu Verdi. Algen ki faze kel postu la ten konsiensia di valor di kantu ki es devia paga mi. Pa da-mi 7 mil, 10 mil kontu di un bes ku txon ku tudu kuza. Pamodi kel ki N sa ta faze li é pa Francisco ser primeru ministru di Kabu Verdi. Si N staba di ladu di Ulisses, dja N tinha un karu novu na porta, dja N tinha un apartamentu na Kabu Verdi, dja N tinha un apart kaza li na Merka, el ta pagaba mi tudu kuza. Si N staba ku Ulisses, suma N sta ku Francisco li, gentis, N tinha nha banku di konta sta ku milhons, pamodi Ulisses ten konsiensia di puder ki tene li de ganha ileison. Nton Francisco ten ki muda di rota. Purki N ta panha voz di povu, N ta fitxa, N ta larga bai. N kre oia ken ki sta faze es trabadju li. Ken é ki ten es paixon pa es trabadju? É pa paga algen pa faze trabadju. Paga un monti di nia, ma kes algen ka tene kel linguajen di povu, es ka tene balansu, es ka tene pitidon, es ka tene konpaixon. Purki povu di Kabu Verdi, N tene João Carvalho, sa ta ben un live pa mi já, gentis. E sta na Purtugal. João Carvalho, nos João Carvalho, e ta ben un live pa mi, pa el ben pa el ben fala dispôs di tomadu disizon di tribunal. João Carvalho, na João Carvalho, dodu. N gosta del go, ma é konplikadu. Es sa ben pa un live ku mi tanbe. I tanbe manhan N ten un live ku Manuel Alves. Imajina, N ta konvida algen pa ben pa live. Onti N tirmina un live di duas óra i tal. N tirmina, N entra na otu live ku Valdimir i Vladimir Silves Freire, mas un óra i 40 i tal minutu, axu eu, un óra i 20 ô 30 i tal minutu, ô kuzê. Ker dizer, bu ta djunta-m N tivi 4 óra na live i óra ki N ka oia live, óra ki N ka papia na live, si N faze 2 óra di live, N ta xinta 2 óra pa N odja kel live, pa N lé tudu kumentáriu, pa N tra tudu anotason, pa N konpartilha, pa N faze. É un trabadju ki ka ten présu. Nton Francisco ten ki kumesa pensa di otu manera. Purki pur enkuantu ki kes kes algen ki sa ta apoia Francisco, ki é mandatáriu, txeu sa ta ba ser diputadu. Tanben kes ki sta djuntu ku Francisco, txeu sa ba ser ministru. Kuzê ki el é ki sta ser? Ten algen ki fla-m sa ser ministru di kultura. Mi nka, mi nka ten nun, nka ten nunhun akordu ku Francisco. Nka pidi Francisco nada di akordu, nhos obi, nada di akordu di ninhun puzison. Mi ku Francisco nu ka ten ninhun di kela. Ami N ta kridita na kapasidadi di Francisco. Agora nu kontinua li sini pa nu pode intende. E ekipa di Francisco Carvalho ka pode li na Merka ka pode entra es kadernu fraudoladu pa ileison ileitural i prizidensial di PICV. Purke? Abo si bu sta faze un kaza, djentis, ami N ta poi nhos lanpida na kabesa. Si bu sta faze un kaza ki bu tene un sentímetru di, di pilar na, na kel ku ta poi na liserse, un sentirmu, un sentímetru di grau tortu, e ka sta 90, ma e sta 49. Ora ku vaze-l, nhos obi ben li, ora ku vaze-l Reis du xon, bu faze primeru andar, sugundu andar, terseru andar. Óra ki el ta txiga na terseru, kuartu andar, kel un sentímetru ta pasa pa más, kel ka, kel prédiu ta bira tortu, pamodi kel un sentímetru, kuantu más el ta ta subi, el ta ta omenta, el ta ta omenta grau. El ta ta, el ta ta omenta grau. Nton, pézu ta faze kel kaza frájil, kel kaza futuramenti el pode kai. É kel-la ki sa ta kontise na kadernu ileitural di paicv. Modi ki abo bu ta faze un alisersu, bu ta poi un pilar ku un kaderneta fraude pa ba algen ba vota ku kaderneta fraude? Ku djuntu ku algen di mpd, djuntu ku militanti ki tradu di lista ki ka pode ba vota, kel ki entra dispos di 2025 metedu. Nton, kaderneta di paicv, N sa ben trabadja nes live li. Kaderneta di paicv. Debe suspendedu kes novus militantis di kaderneta di Merka. Tudu novus militantis na di Merka ta ba panhadu pentu finu di kel lista di kaderneta di pasadu, kel ultimu nomi, kel ultimu nomi, ka ten otu nomi. N flaba nhos ki ta serba suspendedu ileison di PSB, ma PSB ka tene kondisons. Nhos odja. Francisco nega toma midida, Jorge Lopes leba-s tribunal, suspendedu ti inda nu sa spera. Gosi li N torna ben ku un otu kiston, kel kaderneta di PAICV na Merka ka pode ba sirvi komu bazi di dadus pa ileison, purki e fraudoladu, e kuruptu, e ka ten lijitimidadi. Nada ku kurupson. Bu ta trabadja nel. Mo ku ta poi un partidu di ka sabi kantu mil militanti pa ba un kaderneta na meza fraudi ki tudu algen ta vota se mo tene un fraudi ku sa vota nel. Kela ka podi ser. Ten ki tomadu midida la pa kon ki suspendedu tudu kes militantis novu di Merka. Kela e nha opinion. Ago si nhos ka obi ku mi nhos ta torna ba na barku na rotxa. Ekipa di Francisco si nhos ka obi ku mi barku ta ba rotxa mas otu bes. Dja N papia un bes, dja N papia dos bes, dja N papia tres bes. Tudu dja ben na klaru, dja torna ben. Gosi li N torna traze otu soluson. Militantis ki entra na paicv, novus militantis di Merka, ka pode vota. Nen mi, N ka pode vota. Ningen ka pode vota, novus militantis. Pamodi kaderneta sta fraude. Nu ta bai na kel kaderneta di pasadu. É sin ki ta fazedu prosidimentu, é lei. Agora, si nhos kre kontribui, Salmos 1. Xa-m lé Salmos 1. Xa-m lé Salmos 1. N tene el tudu markadu. Blessed is the man who walk not in the counsel of the wicked. Abençoado é o homem que não anda no conselho de fracos, nor stand in the way of sinner. Ka ta sakedu djuntu ku pekadoris. Nor sit in the seat of scoffers. Ka ta xinta djuntu ku skarnisidoris. Si PAICV, ah, si PAICV faze ileison ku kaderneta na Merka fraudoladu, siginifika ki nhos anda djuntu ku konselhu di pekador, nhos sakedu djuntu ku skarnisidoris i nhos xinta djuntu ku ómens ki é ka ómens sensatu. Nhos i militansias di o mandatáriu di Francisco i Francisco i ekipa di Francisco interu nhos ta partisipa na korupson. N ta torna faze es prenúnsia li pa Janira, pa Kalikas, pa Francisco, pa tudu i para todos, pur kauza N daba txeu soluson es nega toma ninhun, gosi dja nu enda dentu di es txikeru. Agora nu ten ki sai des txikeru, pur kauza voz di povu sta li pa difende Francisco Carvalho pa ka kai na djuntu ku porku. Bu ta kai na txikeru, bu ta sta djuntu ku porku, bu ta kume farelu. Si ekipa di Francisco ba bless is the man no walk not in the counsel of the wicked, si ekipa di Francisco dexa kaderneta di novus militantis ki foi so fraudoladu, signifika ki nhos sa ta kopera ku kurupson tanben. I not stand in the way of the sinner, ker dizer, bu ka pode sakedu djuntu ku pekadoris. Nton, nhos nhos sa ta kontribui pa kurupson dentu di PAICV. Ka ten kamaradajen. Dispos, no, i, i, no sit in the seat of scoffer. Nton, signifika ki nhos sa ta xinta djuntu ku kuruptus i nhos sa ta konkorda ku kuruptus, ku kurupson. Nton, kuzê ki debe tomadu, debe trabadjadu ku transparênsia. Modi ki nhos, nhos ta traze un kexa, nhos ta faze tudu es levantamentu li, pa kê? Abo pa ke bu sta faze levantamentu di kurupson? Kurupson ta kontinua. Ka bu traze levantamentu. Dexa bai. Abo si bu traze tudu es kiston li, dja ben pa prasa, ki ami am anunsiaba antis, ma nhos ka nega obi ku mi. Gosi go dja ben go, dja strelia. Nhos ta, nhos ta, nhos ta kompatibiliza ku kurupson? Kel ekipa di Francisco ki sta faze. Kel é un konfrontu. Gente, ami n ta apoia Francisco. Ma ami n ta apoia, ami N fla nhos, ami un N ta po, N ta preokupa txeu ku spiritualidadi. N ta apoia Francisco, ma é un mison ki Deus tene-m. Deus fla-m, fika nes kaminhada li pa ajuda Francisco. Agora, N sabe ki txeu algen di sta djuntu ku Francisco, es ka tene vizon spiritual. Es txeu sa pa sobrevivênsia. Txeu des sa ta spera lugar pa es ba xinta. Txeu des sa ta kóre pa puder. Txeu des sa ta djobe benefísiu. Alex ka meste kel-la. Ami N ka meste nada pa Francisco ben da-m nau. Porque nha objetivo é odja Francisco primeiro ministro. É kel-la N sabe ki el ta transforma povo di Cabo Verde e imigrante ta pode ba invisti na Cabo Verde. Nu ta ten barco, nu ta ten avião, nu ta ten saúde, nu ta ten skola, nu ten tudo. É li ki sta kiston di diferensa. N ka meste ser militante pa N ser Francisco. Nos tudo ki sa ta apoia Francisco, nos ki é ka militante, anos nu sa ta ser mas PAICV, Nu sa luta pa PAICV más di ki kenha ki txeu ki sa ku Francisco sa spera pa es ba xinta, pa es ba mama. N sa ta diklara kel-li klaru, purki óra ki Francisco ganha ileison, nhos obi, muitu inpurtanti, óra ki Francisco ganha ileison, nu ten un prubléma. Modi ki ta ba i fazedu es ekipa? Modi ki ta fazedu es ekipa? Porque sta koruptu. Cabral papia. Cabral papia un kuza muitu inpurtanti. Cabral fla sin, i prublema é ka toma indipendensia. Prublema é bu propi irmon ki é koruptu ki sa ta ba fika djuntu ku bo pa ba vivi a kusta di povu. Purki nu tene un korupson na spiritu di povu di Kabu Verdi, prinsipalmenti kes pesoas ki sa ta bai pa puder. Pur isu ki N ka ten respetu pa ninhun pulitiku di Kabu Verdi. Es ta entra magru i gordu, pobri, es ta sai ku enpreza, tudu ben stadu, ses familia la di riba. Nton, li, Francisco tene un grandi prublema. pa ben faze un ekipa pa ben trabadja, pamodi é ka fásil, purki nu tene bandidu pa tudu ladu. É pur isu ki Voz di Povu sta li, pa ningen ki ta apoia Voz di Povu gosi di, óra ki txiga óra ku faze kurupson, ki N traze bu nómi, si kre bo, si kre bu sta djuntu ku Francisco, N ta traze bu nómi, nu ta traze-u pa pa tribunal di povu, bu ka ta ben kóntra Alex li, pamodi nu sa ta kóre ku bandidu, nu ka kre ben poi otu bandidu, nu ka kre kel-li. Nton, pur isu ki N sta li klaru, i tanbê diputadus di diáspora i pesoas ki sta xintadu li, pamodi N ta fla nhos klaru, es luta li é pa nova jerason, é ka pa nos. É ka pa nos nau. Es luta li é pa nova jerason, pa nu pa es ben pa es atxa un Kabu Verdi midjór. Nton, pur isu ki N sa ta fla, ekipa di Francisco, kel-li é palavra sagrada ki sta li, Salmos 1 a 6. Dipôs el ta fla si, But his delight is in the law is the law of the Lord. Se prazer ke ta ten é na palavra do Senhor. É ka djuntu ku bandidus, ku koruptu pa xinta pa kel kaderneta, korupson, koruptu ku krimi, ku tudu pa ba pa xinta djuntu ku es. Ki rostu ki nhos ta tene pa ileison? Nhos risponde-m. I Rui Semedo. Julião Correia, Nuias Silva, U ki N sa papia li é bíbliku, é sagradu. Nton, PAICV, Konselhu Nasional Juridison di Fiskalizason di PAICV, ten ki toma es soluson. Kuandu pexi sa podri, e ten ki tradu. Kuandu un algen kumete un krimi, e ten ki tradu. Kuzê ki sa ta kontise? Nton, si ten krimi, kes nomi, kaderneta, tudu kela ta ser botadu moku ô ta arkivadu pa prósima ileisons di paicv na 2020, 2030 ô u ki for ki ta ben fazedu. Ma kel ileison li interna nu ka pode tene kaderneta podri riba di mesa. I N sa ta ben da riba di kel-li. Ok? Nu kontinua. Nu kontinua ku Orlando Sanches. Kela N da un parti pa nu pode termina live, gentis. Nhos spera li pa nu pode pa nu pode termina. Para N bai pamodi N dura ki kel parti sta fitxadu. Xa-m bai li na kel di Orlando Sanches ke ke konpartilha. Para kel-li é na N sabe na undi ki N tene-l. N tene-l, N tene-l ali. Para. Gentis, pa tudu algen obi. Para. É ka kel-li, é ka kel-li. Pa tudu algen li obi. Pa tudu algen li obi-l di novu. Boa tarde camaradas, ami é Orlando Sanches, N ka kria meteba nes konfuzon de de kadernu, mas perante inverdade de doutora Cristina Fontes e mi obrigadu a prununsia é 100 por sentu falsu que ma na Broca Brockton ma ka houve ilegalidade. Inscrison di Brockton é fraudulentu, mi N ten provas konkretu ki N pasa a secretário geral di partidu, N manda a presidenti di Comissão de Jurisdição e Fiscalização Nacional di partidu provas konkretu ki infelizmenti ka lebadu em consideração. Ainda mais, é falsu ki ma kes inscrison foi fetu na 2024. Maior parti di es foi fetu na 2025, mês di 2025. fevereiru di 2025. Fevereiru. N ten prova. U pior di tudu, Prova. ten várius votantis di mpd ki sta inkluídu na kadernu komu Militantis di militantis di mpd, PSD pa vota. votantis di mpd. Purtantu, ki fika klaru ki kadernu sta ta ser produzidu, sta ta ben ser votadu li na kel lista ki fazedu, mas un lista falsu di pesoas ki non son militantis du partidu. Lista falsu de pessoas que não são militantes do partido. Será que a equipa de Francisco te admite que ela? Gente, nós respondemos. Se a equipa de Francisco aceita aquela que lista falso, flado, listen, fazer eleição que ele, já deixa diabo contamina esse movimento. Dja bu dexa puder du mal kontamina es movimentu purki kandidatura é fraudoladu. Ok, nu kontinua. Ki ki ka ten ninhun ligason ku PSB ki rikrutadu na mes di janeru i fevereru na Brockton. Pesoas ki I si nhos kre mas informason. Pesoas ki rikrutadu na mes di janeru i fevereru li na Merka. Gentis, xa-m tirmina li pa N tirmina live. Pa odja ma é falsu ma kes nomi introduzidu é fraudulentu, nhos fala ku es sekretáriu di partidu di Brockton. Es sekretáriu di partidu di Brockton. Agora nha kiston, pamodi ki es sekretáriu ka ta ben? N ta pidi un live pa es sekretáriu di PAICV. Djentis, nhos ta konkorda o nhos ka ta konkorda? Nu ta pidi pa es sekretáriu di PAICV ben un live na Voz di Povu ku mi pa ben sklarese. Tanbe nu ta pidi pa Orlando Sancho ki faze es dinúnsia li pa ben un live ku mi na Voz di Povu. Purki ora ki bu ten fumu é pamodi ten lumi. Bu ka ten fumu sen lumi. I tanbe si nhos kre verasidadi nhos ten ki da rostu, nhos ten ki papia. Nu ka pode fika ta brinka ku povu di Kabu Verdi ku sentimentu di militantis di paicv i kel apoiantis di Francisco. Nu ka pode fika ta ta da ku pedra ta skonde mon. Gosi é ora da ora da verdadi, é ora di aprizenta rostu. Nu kontinua. Ultima palavra. Nu sta odja undi ki sta verdadi. Gentis, kuzê ki N kre fla kada un di nhos li i Tribunal Konstitusional dja odja kuzê ki sta dentu di paicv. Tudu ki sa ta ser feitu é ekipa di Nuias i kandidatus adversáriu di Francisco i mandatárius adversáriu di Francisco ki sa ta kria tudu es prublema i até Jorge Lopes leba es kiston pa Tribunal Konstitusional. Agora, si Tribunal Konstitusional bai validua kel korupson di Jorge Lopes, Tribunal Konstitusional ta poi en kauza Tribunal Konstitusional komu un órgon indipendenti i e ta ser rekonhesidu pa tudu povu ki ta apoia Francisco ki é un tribunal tendensiozu i dispôs é un tribunal ki ta pirsigi Francisco Carvalho tanbê. N ka fla ki es sa pirsigi. Nu kre odja es disizon na 3 dia pa nu sabe si es sa pirsigi Francisco ô e ka sa pirsigi Francisco. É li ki nu ta tra tudu konkluzon. Jorge Lopes ten ki ser suspendedu di organizason di ileison i di dadus di PAICV i li na Merka ten ki rinkadu tudu kes algen di listas novu pa ka vota. Es ka ten direitu a votu purki es es é fraude, kumetedu un krimi. É moda un karker krimi. Krimi é krimi. Nton ka pode ten un ileison ku kriminalidadi. Ten ki rizolvedu es prublema li pa fika so militantis ki votaba na 2021 i kes nomi di lista kontroladu, ma kontroladu pa ka ten ninhun kurupson. I tanbe na Fogu kontise o mesmu, e ka so li na Merka nau. Na Fogu i na Kabu Verdi kontise isu, ki na undi metedu algen na lista na vésperas di ileison, ki suspendedu. Será go ki e jugada di Jorge Lopes é pa konki ganha tempu, pa konki metidu más algen na lista di paicv i Julião Correia Varela bu mostra ser inkonpitenti i un algen ki é ka inparsial, abo é parsial, tendensiozu i abo é apoianti di Nunes. Bu dizeju é kore ku Francisco Carvalho. Rui Semedo, presidenti di paicv, abo é kontra Janira i Francisco Carvalho. Bo bu ka, nhos ka ten amor a paicv. Nhos ta fika kaladu, nhos ta dexa kel militantis di paicv ta mata konpanheru. Kela ke prizidentis i delegadus di partidu ki nu tene. Un partidu ki militantis ki militantis sa ta mata konpanheru, sa metedu di mpd dentru del pa ben mata otu militanti, pa metedu militantis na datas tudu prazu diskontradu i Cristina Fontes si sinhora, N ka ta N ka sa txoma ninhan di sinhora, Cristina Fontes, si nha fazi kela bu kredibilidadi dispos ta ben papiadu del. I bu ka ten kareira mas, purki ora ki un pulitiku perde kredibilidadi, ma Ulisses Correia, ma Ulisses Correia sa ta uza dinheru. Ora ku perde kredibilidadi, Zé Maria Neves tanbe N ka sa ta el ta ba ninhun kau pa sugundu mandatu. Sinhor Zé Maria Neves, ku nho ku tudu, purki ami sa ta fala na jeral. Ninhun pulitiku ora ki perde kredibilidadi, gosi li, é ka kel di ki Janira ki nhos mata, nau. Gósi kel-li ka ten más. Nu sta li, nos tudu atentu, ta odja pa un ben di Kabu Verdi i un Kabu Verdi para todos. Deus ta bensua kada un di nos ki sa ta luta pa es Kabu Verdi du milhor i pa un Kabu Verdi para todos. Viva Francisco Carvalho, viva kel ekipa li ki é nos tudu kabuverdianu ki dja nu odja un lus pa nu gosi li Francisco presiza di nos tudu porque na dimokrasia é povu ki ten puder. Nton nos tudu ki sta li konpartilha es live. Thank you, thank you, thank you. Oji é keli ki é live. Thank you. Un beju grandi, un amor, un abrasu ben forti pa kada un di nos ki sta nes luta. Thank you, thank you, thank you.